الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, гьединго нилъер прямой эфиралъ гӀенеккун ругел яцалги, нилъеца дагь-дагьккун, какда хурхун дарсал рицунел руго, нилъерги иргад щвараб дарс буго рузман къо. Ва гьединго рузман къоялъул хиралъиялда жаниб бачӀунеб каказул бищун хирияб рузман какги. Ай, рузман хажиб, рузман абулха нилъеца магӀарул мацӀалъ. Гьанже цин тӀоцебе бугоха нилъер рузман къоялъул хиралъиялъе бицунеб, иншаллагь, гьелдасан нилъеца байбихьилаха. ХӀакъикъаталда, бищунго хириябилан абураб мехалъ, бичӀчӀула гьаб гӀидалъул къоялдасаги хирияб бугеб, ай, къурбан къоялдасаги, кӀалбиччан къоялдасагилан абураб магӀнаха. ХӀакъикъаталда гьеб гьединаб бугезеги бугоха, хириял диналъул вацалги яцалги. Гьанже гьеб гӀидалъул кӀиябго къо, рузман къоги, гьеб кӀиябго гӀидалдаса хирияблъун батанани, цинги ккезехъинаб гьечӀищ жибго рузман къоги гӀидлъун. Ай, гьебгиха гӀидилан абураб жоялъул магӀна буго нилъер праздникилан абунха. ХӀакъикъаталда гьебги мехалъ къурбан къоялдасаги кӀалбиччан къоялдасаги хирияб батанани, жибго рузман къоги гьебги бугоха мехалъ. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасха нилъер МухӀаммадияб уммат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хири гьабураб, кӀодо гьабураб, тӀокӀ гьабураб, цинги нилъ тӀадегӀан гьариялдасан нахъе ккола гьеб Аллагьас нилъее рузман къо кьей. Гьанже нилъеца абулеб бугоха гьеб гӀид бугилан абулеб бугоха. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, яцал, нилъеца кӀалбиччан къоялъе кин нилъ хӀадурулел. Нилъеца жегиги Рамазан моцӀалъ 15 абилалдаса байбихьудаса нахъунго байбихьула. Гьенире цинги лъималазе рикьизе, жал русизе. Гьенире цинги ургъизе байбихьула. Дураса гьаниса сайгъатал русула. Гьагъадинан нилъеца, ай, натӀухӀ хӀадураниги, квен хӀадураниги, гӀемерал хӀадурлъилаби рукӀула. Гьанже букӀулищха нилъер гьединисеб хӀадури гьаб рузман къоялъе? Ай, щибаб анкьица бачӀунеб рузман къоялъе нилъеца щиб гьабулеб бугеб? Гьанже гьелъул бицунеб бакӀал абулеб буго, бусурбанчас рекъолила гьеб гӀисинал лъималазе рокъор рачӀунеб мехалъ, мисалалъе, рукъалъул бетӀергьанас батӀа-батӀаял сайгъатал русана, батӀа-батӀаяб аваданлъи бихьизабуна, щибаб къоялъ жинцаго гьарулел рукӀарал рокъор хӀалтӀабаса живго машгъуллъун Аллагьасде вуссана, Аллагь цӀикӀкӀун рехсана, аварагасде салават битӀана, Къуръан цӀалана, цинги цоги гӀелмиял тӀухьдузухъ цӀалуна, гӀалимзабазухъ гӀенеккун, гьагъадинан Аллагьасе хӀалтӀизабулеб, Аллагьасе биччана гьаб рузман къо. Ай, рокъор ругел жеги мацӀ бицунеб лъаларел лъималазда бичӀчӀулеб буго гьаб къо батӀаяб къо букӀин инсул, яги рокъор ругелха эбел-инсул кӀиязулгогиха, гьагъалдаса нахъун, гьагъазда жакъа батӀаяб къо бугилан абун рекӀеде кколедухъ, гьеб рузман къо кӀодо гьабила гьединаб. Гьеб рузман къоялъ сайгъатал русун, лъимал руххизарун, гьезие гьеха бицун гуреб гьеб буго гьединисеб сайгъат. Цинги руххилалалъун гьезда бичӀчӀизе гьабила гьеб гӀидалъул къо букӀин. Ай, гьанже гьеб къоялда хурхун ругоха адабалги, иншаллагь рахман, нилъеца, гьел адабал гьечӀунани, нилъее букӀинищха гьел щулеб камилаб кири, даража щолароха. Гьединлъидал адабалги рехсезе рекъараб буго. Байбихьи рузман къоялъул, гьеб адабазул байбихьиги ккола четвергалъ маркӀачӀул какдаса хадуб. Ай, хамис къоялъул гьеб бакъ тӀерхьаралдаса нахъун байбихьула рузман къо. Гьединлъидал тӀоцебесеб гьеб маркӀачӀуса боголиде бугеб гьеб сагӀат, гьеб хӀалтӀизабизе лъикӀаб буго Аллагьасе. Сундатлъунха, каказалъун, тӀагӀат-гӀибадаталалъун, Аллагь рехсалалъун ва гьединабго бищунго цебесеб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀаралъун. Ай, гьелъулги цинги гьединан гьединисел гьел Аллагь рехсейги, гӀелмуялъул мажлисалги ва гьединанго какде рачӀунелги, гьел рузман къо кӀодо гьабиялдаса нахъун, гьелъие хӀадури адабалдаса нахъун буго, гьеб мажлисалде ракӀари берцинаб ретӀелги ретӀун, черхги чурун ва гьединанго берцинал махӀалги гьарун. Гьебги буго адабалдаса нахъун. Гьанже хӀисаб гьабеха, хириял диналъул вацал, гьединанго яцал, руччабиги бихьиналги нилъер гьанир салаватал рачӀуна. Цинги гьенире мадрасалде салаватал рачӀаралдаса нахъун цо-цо чагӀазда ккезе бегьула гьеб, цинги тӀарикъаталда ругел муридзабазул хасаб гӀамал батилин абунха. ХӀакъикъаталда, гьенире рачӀунел чагӀи рукӀуна гӀемерисел муридзаби. Амма кин букӀаниги, салаватал рачӀизе бегьула, гьаниб нилъеца цебе бицаралдаса нахъун, букьараб бусурманчи вачӀизе бегьула. Ай, гьаб росулъ ругел букьа щив чи вачӀараниги, гьев чи къабулги гьавула, гьев чиясе цинги кидаго мадрасалъ моцӀи рагьаралги руго, гьаб рузман сордоялъ рачӀизеги рачӀун, салаваталда гӀахьаллъизе бегьула букьарав чи. Гьединлъидал, хириял кӀикӀватарил жамагӀат, бихьинал руччаби киналго ахӀулел руго, гьеб Аллагьас гьедигӀан цӀакъ кӀодо гьабуна, гьеб рузман къоялъул адабал цӀуни, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам битӀараб салаваталъун байбихьизе. Щив чи вугони жинца ният гьабун рузман къоялъ кӀал кквезейилан абун, гьесие гьелъул хасаб батӀаяб кири щола. Амма бегьуларо, ай, карагьатаб буго жибго рузман къоялъ кӀал ккун тезе. Кин гьебилан абунани, яги четверг-пятницаялъ ккола кӀалал, яги пятница-субботаялъ ккола кӀалал. Пятница кӀал кквей, рузман къоялъ кӀал кквей, гьеб цӀакъ буза хирияб буго, амма жибго жинда кквезе гьечӀоха бихьизабун. Кквезе буго цебесебги хадусебги хурхинабун. Гьединго гьеб рузман сордо ругьиги, тӀадегӀанаб гӀибадаталда чӀейги, гьебги цӀакъ буза хирияб буго. Гьедин ругьун чӀезе кӀолеб гьечӀунани, цинги лъабиде бикьун кӀиго бутӀаниги чӀайила гьединан. Гьединги бажарулечӀунани, бащдаб сордоялъ, гьединги бажарулечӀунани, лъабидеги бикьун цо бутӀаялъги чӀайила. Ва гьединабго рузман къоялъ адабалдаса нахъун бугоха тӀубараб черх чури. Черх чуриялъул заман кида байбихьулебилан абуни, гьебги буго бакъ баккаралдаса, рузман къоялъ бакъ баккаралдаса. Гьединисев, гьанже нилъеда лъалаха, рузман къоялъ хекко мажгиталде ине лъикӀаб буго. Хекко мажгиталде улев чилъун жив ватичӀунани, рузманалде улеб заманаялде нахъ бахъизе чурде лъикӀаб буго. Гьанже кагахӀезегӀан цеве улев вуго гьав, гьеб мехалъ телаха цо 11 цоялихъ, цо сагӀатгӀан заман хутӀизегӀан телаха. Гьелъулги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони жинца, живго рузманалде ине нияталда вугев, ай, бихьинал руччабиги жал рузманалде улел, гьезда абейила жидеца черх чурейин абун. Гьединабго рузманалъул лъикӀал гӀамалалдаса нахъун буго цинги берцинаб бацӀцӀадаб ретӀел ретӀизеги. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вуго жинца радалисалалъул черхги чурун, жинца берцинаб ретӀелги ретӀун, махӀалги гьарун, мажгиталдаги чӀун, гӀадамал какаралел суждал ругел гьезул гарбаздаса нахъун галабиги тӀамичӀого, гьезул гарбалги мерхьичӀого, ай, гӀодукӀун вугесда гехъа тункизе, тункун акалар тункун ине бегьула чи цеве. Гьединги гуребха, гӀодукӀаразе имахалъ, суждал ругезе мешайтги гьабичӀого, цеве-цеве, гьанже цо бакӀ цеве бихьараб мехалъ, дове цеведалги мерхьун инчӀогоха. Сорун ине бегьула, цинги мешайт кколареб хӀалалдаса нахъун, берцинго дов чиясда гьадин гӀодове къун, дав анугӀун ин, кьуризе гьавун, берцинго ине бегьула изнуги босун. Гьагъадинан берцинго цевеги ун, цинги бихьизабураб какги гьеб мажгиталда бан, гьебги буго тахӀияталъул как, жаниб щвараб бадиб кӀиго суннатаб как. Цинги гӀенеккунги вукӀун жив имамасул вагӀзадухъ гӀенеккизеги гӀенеккарав, гьеб гӀенеккун чӀейги гьесул как бан лъугӀизегӀан жинир цӀунараб, гьев чиясул мунагьал чурула кӀиябго рузманалда гьоркьоб ккарал. Мунагьал чурулареб жоялъ магӀнаги гьаниб бугоха гӀисинал мунагьаз бицунеб. Бищунго лъикӀаб кьерги нилъер диналда гьеб бугоха ратӀлил хъахӀаб кьерха. Ай, гьеб бугоха ТӀадегӀан Аллагьасе бокьулеб кьеразул бищун бокьулеб кьер. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужерго хъахӀаб ретӀел ретӀе. ХӀакълъунго гьеб буго нужер бищун лъикӀаб ретӀел, ва гьединанго нужеца гьеб хъахӀаб мусрудалъ жемизеги жеме нужерго хварал. Гьанже бокьараб ретӀел ретӀизе бегьуларин абураб магӀна гьечӀо гьанибха, бокьараб ретӀел ретӀизе бегьула. Ва гьединанго хъахӀаб гурони рузманалъ ретӀизе бегьуларинги гьечӀо. Амма канчӀ гӀубилабги, гьеб мехалъ гьагъадинанго цӀакъго-цӀакъ багӀарабги, бил багӀарабги. Гьебила гьеб, гьечӀоха бихьиназе тӀезе бихьизабун. Гьединабго лъикӀ гӀамалалдаса нухалъ буго чалма къайги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасги малаикзабазги салават битӀула гьел чагӀазе жидеца рузман къоялъ чалма къарал. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чалмаги къан бараб как 25 нухалъ хирияб буго чалмаги къачӀого бараб какалдаса. Рузман къоялъ балеб как чалмаги къан, рузманалъул какха, рузманха, чалмаги къан бараб, гьеб 70 нухалъ хирияб буго чалмаги къачӀого бараб. Гьанже цебе бицаралдаса нахъ цо кӀиго гьитӀинабго мухӀканлъи гьабизе бокьун буго, тӀоцебесеб букӀараб ретӀизе бегьулин абун ханлъица. Гьанже бетӀераб бицана, цо-цо диналъул вацасухъ балар макан ккола, гьав чи цо жинилго бухулеб гамачӀги тун, яги доба станокалда нахъа вукӀараб бакӀалдаса кколалги кӀутӀун вачӀун ватилин. Букьа-букьараб ретӀелги, букьа-букьарал цинги нилъеца рокъорха вайга вахъун рукӀараб хӀаласан рузман рачӀун гӀадин рукӀун цо-цо чи. Гьеб рекъараб гьечӀо. Адабалдаса нахъунги гьеб кколаро хахилал, диналъул вацал. Берцинаб махӀ гьабиги, нилъго чурдейги, цинги расал асенер мегеж къачӀай, расал хай, нах бахе, мискал рахе, има рас хай, нилъха рихьараб махалъ рихьи берцинаб къагӀидаялъ рукӀи, гьеб кинабго аварагасул суннатги буго ва гьединабго рузманалъул адабалдаса нахъунги буго. Ай, нилъха цо щибго гьечӀеб гьанже цояв вихьараб махалъ гӀайиб щолел духъ гьагъадин вачӀарав вачӀунарин абун рекъараб гьечӀоха. Гьанже чалма къаялъул бицана гьанлъица. Чалма къай кинилан абунани, гьебги бачӀула, гьанже такъияб бахъун бихьизабилаха. Ибн ХӀажар дикъараб махалъ, гӀарабазул чанго батӀа-батӀиял чалмаби руго, цоязул къукъаб, цоязул халатаб, цоязул цоцӀул сорулеб, цоязул 10 сорулеб. Ай, доба Африкалалъул ракьалъа Индиялде щвезегӀан чанги батӀа-батӀа руго чалмаби хадуб хъайтали. Гьанже гьас абулеб буго, чалмали абураб жоялъул магӀна цӀакъго-цӀакъ халатаб букӀизеги карагьатаб бугила, гӀага-шагьарул рукьубалдасаха. Ва гьединабго гӀага-шагьарул рукьубалъул манзилалъул букӀизеха рекъараб бугила чалма. Гьедин цӀакъго-цӀакъ гьадинан цо бихьи букӀула гьадинан цӀакъго гӀемераб жиниялъ гьадинан цӀакъго дашиван арабха. Гьединаса цӀакъго-цӀакъ исраф ккараб гьебги лъикӀаб гьечӀила. Амма чалма чалмалъун букӀулила, гьабила гьаб цониги гурха, цониги кум гьадинан сверун, букъараб сверун бачараб батанани гьаб такъияда. Гьеб жоги чалма бугила. Гьанже гьаб такъиядаги буго хабила, гьаниса нахъ кьамун нахъун буго, ункъо-щугониги кьер буго гьадинан бачараб. Гьанже гьабги чалма дунияталда бадлеб бугунани, ретӀулеб бугунани, иншаллагьу рахӀман, гьалъухъги гьеб цониги гьагъадин сверун бачараб. Ай, цоги рукӀула, такъияби рукӀула, цо хасаб цо гьадинисеб чӀоло букӀула бачараб, гьединисебгиха. Цо нухалъниги сверун такъияда бачараб жо бугунани, гьеле гьебги чалма бугилан абулеб. Гьебги кӀудияб цинги талихӀ буго нилъее, бацӀцӀадаб хамил цо цукӀалаб гьадинса хам букъун гьабичӀогоха, цониги асанахун гьагъала бачараб жо батанани бихьулеб буго гьабила. Гьале гьадинан отдельно цо чӀоло бачун магьаниб. Гьале гьаб жоги Ибн ХӀажар рагӀал рекъон, иншаллагьу рахӀман, гьабги чалма ккола. Гьединанго рузманалде рахъиялъул адабалдасан ахун буго малъал унцӀе, гьебмехалъ рас ассайнаби, ва гьединанго сивак хӀалтӀизабиги. Ай, цаби рацӀцӀад гьариха. Гьанже нилъеда букӀулаха, бихьизабулеб букӀула телевизоралъ жо, батӀа-батӀиял цинги цаби чуриги цоги жоги, хӀатта дабал унтараб мехалъ гьел дабазецин батӀа-батӀиял, гьебмехалъ лъикӀаб багьа хвезабун, цинги лечение гьарула. Амма бетӀераб къоялъго ругьунлъун рукӀаралани сивак хӀалтӀизабизе, гьеле ккезе рукӀинчӀоха. Гьеле гьел аслияб куцалъ гьел дабазе лечениялъеги буго, жибго цаби кахӀлъиялъеги, цабазазе цинги сахабалъе къуват бачӀиялъеги руго гьебмехалъ гьеб сивакха. Гьанже дал унтараб мехалъ, тӀокӀалъ батӀияб жо хъвазе кӀвечӀеб мехалъ, гьебмехалъ абула сивакила хъвазе кӀоларо датила. Хадуб кӀолароха, замана гьабун букӀарабани кӀола. Ибн ГӀаббасица абулеб буго, щив чи вугони жинца рузман къоялъ малъал къунтӀун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясдаха унтаби ине гьарила. Ва гьединабго сахлъиги кьела гьев чиясе. КъваригӀан хекко рузманалде эй, гьеб лъикӀаб бугоха. Рузманалде унеб мехалъ халат нухдасан ун, гӀисинаб кӀалаби тӀамун, гьеб мехалъ вилълъун ийги бугоха суннатаб. Ай лъикӀаб гӀамаласан ахун. Гьанже гьабги нилъер гьаниб гуребги, цоги-цоги росабалъ лъибатила гьаб, гӀадамазулха гьаб хӀалкъайги, машинабазул цӀунги букӀула, рилълъине нух гьечӀеб хӀаласан ахун гьаб рузман къоялъ. АскӀоса ругел, цо авал ругел, цӀакъго рикӀкӀадаса рачӀула магъилъа кӀварал яги лъура адресалъа кӀварал, саламахъ рачӀуларел чи хутӀизегӀан хутӀарал кинабго рачӀулилан рилълъун. Гьаб рилълъун рачӀаялъул хиралъиги, цоги-цоги, цинги давлабиги, кириги щолабха гьел чагӀазе. Гьеб буха нилъер гьуркьизе хъвараралдасан ахун. Ва гьединабго гьеб къагӀидаялъ цинги жив хадусеб как ахӀизегӀан мажгиталда жанив чӀеги. Жинца цинги ТӀадегӀан Аллагьасда мунагьал чуриги тӀалаб гьарун, цинги батӀа-батӀа гьел хутӀарал как гьарананиги, Аллагь рехсананиги, аварагасда салават битӀананиги. Амма аварагасда салават битӀи гьаб рузман къоялъул гӀаламатасан бугин абулеб буго. Ай рузман къоялъ салават битӀизе цӀакъ-цӀакъ хирияб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони тӀоцебесеб сагӀаталъ рузманалде вачӀун, гьев чиясе кири буго жинца садакъаде варани кьураб гӀанасе. Щив чи вугони кӀиабилеб сагӀаталъ вачӀун, гӀака кьураб гӀанасе кири буго, лъабабилеб сагӀаталъ вачӀун, кьегӀер кьураб гӀанасе кири буго, ункъабилеб сагӀаталъ вачӀун, рукъалъул цинги хӀинчӀ, ай гӀанкӀу букӀинаха, гӀанкӀу кьураб гӀанасе кири букӀина. Щуабилеб сагӀаталъ вачӀун, цинги гьебги кколеб буго гьеб мехалъ, гьаб гӀанкӀудал хунул кьураб гӀанасе. Гьанже кинха гьаб букӀунеб? ТӀоцебесеб сагӀат кинаб? Рогьалил какдаса хадуб какги бан, цинги бугеб тӀоцебесеб сагӀатха, гьаб сагӀаталда жаниб. Гьелдаса хадуб кӀиабилеб сагӀат, гьелдаса хадуб лъабабилеб сагӀат, гьагъадинан цинги щуго-анлъго сагӀатги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго жо буго, жиндир хиралъи лъалебани, гӀадамал гьесие заризе рукӀарал варанабиги кьолан, гьеб хиралъиялда хадур жал рахъизе тӀамулел. Лъабго жо лъалебани гьелъул жиндир хиралъи, гӀадамал тӀамизе рукӀана гьелъ варанаби кьолан, кьолун варанигиха гьеб хиралъиялда хадур къватӀир рахъизе. ТӀоцесеб хиралъиха гӀадамазда лъалареб, гьеб буго мажгиталъул тӀоцесеб рядала, тӀоцесеб мухъала рукӀи, хекко цинги мажгитале, гьаб рузман къоялъ мажгитале рачӀиги ва гьединабго как ахӀиги. Ай, как ахӀиги, гьеб гьедигӀан цӀикӀкӀараб хиралъи бугеб гӀамал бугоха. Гьанже мажгитале жанир рачӀунеб мехалъ гьелъулги жиндирго адаб руго. Гьебги нилъеца бицанаха тункун, гьеб мехалъ сужда гьабулезда гарбида, гьаб бутӀруда аскӀоб хӀетӀе чӀун, гьагъадинан рилълъинчӀогоха. Ва гьединаб как бадулев чиясда цересан рилълъине ккелги гьечӀо. Гьединан как бадулев чиясда цересан рилълъулел чагӀазул хӀакъалъулъ абулеб буго, гьев чи жив вуго, цинги ТӀадегӀан Аллагьас кьолъунги гьавун, гьесда тӀасанахун, гьасда цересан арал рилълъине тӀамизе ругел. Ва гьединабго Ибну Журайжица абулеб буго, гьесха аварагасул хӀадис бицунеб буго, аварагас амру, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ рузманалъул хутӀба гьабулаго, цо чи вихьанила цинги гӀадамаздаха, суждалда чӀарал, цинги берцинго ругезда тӀасанахун галабиги регьун ине вихьанила. Цинги как бан лъугӀараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов чиясда абунила, сунца мун гьукъарав рузманалде вачӀиналса. Ай, гьаб какде вачӀиналса, рузманалъул какде вачӀиналса сунца мун гьукъаравила. Цинги гьас абунила, я Бичасул авараг, дица нужеда цадахъ как бана гурилан абуха. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижедани мун вихьана гӀадамазда тӀасан галабиги регьун иневилан абун. Как балев вихьичӀо, гӀадамазда тӀасан галабиги регьун инев вихьана. Ай, гьелъулги магӀна гьабулеб бугоха, мун гьеб гӀадамазда тӀасан галаби регьиялъ хиралъиялдаса махӀрум гьавунайилан абураб магӀна бугин гьелъул. Гьанже гьел как бадулев чиясда цересан гьелъулги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги 40 соналъха эхетун чӀей чиясда лъикӀаб бугила как балесда цевесан инегӀан. Цоги хӀадисалда абулеб буго, гьуруца добе-анибе бачун улеб хӀурлъун букӀине лъикӀаб буго чиясе, Как балесда цевесан вилълъинегӀан. Гьанже как балев чиясулин абун, гьалъул буго гьитӀинабго правила. Нилъее бихьизабураб жо буго, лъабго натӀ буго, гьаб, лъабго натӀ буго бихьизабураб жо, как баялъулха манзил. Гьебги кколеб буго гӀага-шаргӀул 148 сантиметра. Гьанже гьагъаласа рикӀкӀад бугеб жо, чиясе, жого как балев чиясе, тӀоцебесеб иргаялда сутралин абунха цебе жо эхетизаризе лъикӀаб буго. Гьеб бищун лъикӀаб цебесеб сутраги буго мажгиталъул тӀоцебесеб кьерда бугеб къед, гьувацасан чи уларелъулха. Гьалаги хадуб хӀуби, хӀубиги къедги цого хӀукму гьабилан гьабулеб буго. Цинги гьелесаги хадуб, цин гьев чиясха гьединесеб щиб кӀаниг жо бурхун, бурхатаб жо эхетизабизе жинда цебе, гӀага-шаргӀулго 40 сантиметралъ. Гьанже гьагъадин гьеб эхетизабизе жоги батичӀунани, гӀансаги цебе жинда къазабила дамахалъ, салур кӀвалъулха мажгит. Гьедин къазабизе гьебги гьечӀунани, цебесеб хӀуршаги цӀалила. Гьанже нилъер гӀага-шаргӀул гьагъала гьагъаб метраги бащдал жинда цебесанха. Гьаб цебесан рикӀкӀанхъилан абураб жоялъ магӀнаги буго, нилъеца как балеб махалъ гьагъа метраги бащдалалъул манзилалса дагьаб бакӀаласан цевесан ий. Метра бугеб бакӀаласан цевесан ий, ха, мисалалъе. 2 метра бугеб бакӀаласан цевесан ий, гьелъул къварилъи гьечӀо. Гьединабго бегьулароха, дун как балев дида цевесан ине бегьулариланги абун, цинги киназго салам кьураб мах вахъун адеги муцӀи тӀалабги чӀун мажгиталъул муцӀиявго как балев. Гьедин гьесда цересан анани гьав жо буго цинги гӀайиб. Гьанже цебе бакӀги букӀун, нухалъ тӀоцебесеб рядалде ине, тӀоцебесеб мухъалда чӀезе ине, гьебги лъикӀаб гӀамал буго, цинги жинца хай махалъ имамасда аскӀобегӀан бакӀги бищун, тӀоцебесеб ряд. Гьеб буго бищун хириябха, хиралъи рахъалъан мусун. Ай гьебги лъикӀлъун тӀоцебесеб кванараб рахъ букӀинаха хадуб махалъ квегӀабги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони жинца живгоги чурдун, цогидавги гьесизавун, кантӀизавун, рузман къоялъ чурдезе, ва гьединабго жив хекко рузманалдеги ун, имамас бицунеб жоялъухъги гӀенеккун, гьесул рагӀабиги хӀисабалде русун, гьесие гьеб букӀизе буго кафаратлъун, ай мунагьал чурилъун кӀиго рузман къоялъ гьоркьоб ккараб мунагьазе. Ва гьелда тӀаде жеги лъабго къоги. Ай 10 къоялъ гьев чиясе гьеб жо кафаратлъун буго. Кинабниги бербалагьиги гӀинбайги букӀизе ккола рузман рачӀарал чагӀазул, хекко рачӀаразулха будунасе, ай будунасе жаваб гьабилаха. Гьелдаса хадуб кинабниги русси букӀина цинги имамасде, ай хутӀба, вагӀза гьабулев чиясде. Ва гьединабго жидецаха жуцада гьоркьоб бицунеб хабарги тезе ккола. Ай гьеб вагӀза рагӀулеб гьечӀунани, гьеб мехалъ бегьула жиндаго рагӀулеб хӀаласан Къуръанги цӀализе, жиндаго рагӀулеб хӀаласан цогидазе аскӀоргизе мешать кколареб хӀалалъ Къуръанги цӀализе ва гьединабго зикриги бачизе. Яги салават битӀизеха. Нилъеца абунаха, салават хирияб бугин, щайгурелъул рузман къоялъул гӀаламатасан бугин салаватилан абун. Ва гьединабго гьедин хутӀба гьабулеб мехалъ вачӀарав чиясе аскӀоргизе салам кьезеги лъикӀаб гьечӀо. Амма цояс салам кьун бугони, гьеб мехалъ буссизабилаха. Ва гьединабго лъикӀаб гӀамаласан ахун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар рагӀараб мехалъ. Ай нилъер гьеб бакӀалдаха бугоха кӀудияб гъапуллъи нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар рагӀараб мехалъ, аварагас гьадин абунани абураб рагӀараб мехалъгицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадуб абизе рекъараб буго. Гьеб салават битӀиги, гьебги букӀина нилъедаго рагӀулеб хӀаласан, аскӀоргизе мешать гьечӀеб. Ва гьединабго имамас дугӀа гьабулеб мехалъ амин абиги бугоха. Гьанже нуж ха, нилъха, мажгиталде щвезеги щун, дица гьаниб хъвараб хӀаласан цӀалулеб буго, мажгиталде щвезеги щун имамас хутӀба гьабулеб батани, цинги гьасие мехалъ рецӀун как гьаразе, цогидал суннат гьаралел рукӀизе бе гьечӀоха. Абу ХӀанифа мазгьабалда хутӀба гьабулеб батараб мехалъ сразу гӀодукӀила чи. Амма нилъер мазгьабалда гьагъа кӀиабилеб хутӀба гьабулеб батичӀунани, тӀоцебесеб хутӀбала дагь хекко, дагь гӀедегӀун, цинги тахӀияталъул как балаха. Хадуб цоги суннатал разе гьечӀо. Рузман бан лъугӀараб мехалъ, гӀодукӀараб бакӀалда чӀезеги чӀун, Суратул ФатихӀа, Ихлас, Фалакъ, Нас анкь-анкьго нухалъ цӀализе ккола. ХӀафизул Мунзирияс бицараб хӀадис буго Анас асхӀабасдасан. Жинцаги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунин, щив чи вугони жинца гӀодукӀараб бакӀалдаса хӀатӀал щвеличӀого, ай хӀатӀазулха хис-баси гьабичӀогоха, лъураб бакӀалда хӀатӀалги тун, жинца как бан лъугӀараб мехалъ, Суратул ФатихӀа, АлхӀам, Къулгьу, Фалакъ, Нас, Къул ягӀузу бираббин Насги анкь-анкьго нухалъ цӀалун, гьев чиясе цере аралги хадур рачӀунелги мунагьал чурилин, гьев чиясе гьелъухъ кириги кьелин. Ай, цо-цо гӀалимзабаз гьаб шартӀлъунги гьабулеб буго. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьанже нилъеца бицун букӀанаха, асан гарбал регьунгутӀи, гьеб мехалъ хутӀба абулеб мехалъ кӀалъангутӀи. Гьеб букӀана цебе бицунеб. Цо-цо гӀалимзабаз гьаб буго шартӀ гьабулеб. Гьаб гьабураб гӀоларила, гьабги гьабизе кколин абун. Ай, анкь-анкьго нухалъ, рузманалъ къватӀире инчӀого, гӀодукӀараб бакӀалда чӀезе чӀун анкь-анкьго нухалъ цӀалейилан. Гьанже аб гӀодукӀараб бакӀалда хӀетӀе хисичӀогойилан абураб жоялъулги букӀана, гьелъулги лъабго магӀна букӀанаха гьелъулги. ТӀоцебесеб абулеб буго, гьелъул магӀна бугила, гьаб прямой магӀнаха, хисичӀого, чиричӀого цо бакӀалдаги чӀун, гьеб цӀалейилан абураб магӀна бугила. КӀиабилеб абулеб буго, гьелъул магӀна бугила, дур хӀатӀал унтун ратанани, дуца хӀетӀе хисиялдалъун, амма хӀажатаб къадаралдаса цӀикӀкӀизеги гьабичӀого. Ай, гӀодукӀизе кӀоларо чи вуго, мисалалъе, хӀетӀе унтулев. Гьев чияс гьеб хӀатӀал хиси, гьелъие зарал гьечӀилан абулеб буго. Лъабабилезги абулеб буго, гьанже кӀудияв гӀалимчи, гьеб мехалъ, ягиха нилъ тӀадеха цо чи тӀувитӀизе тӀаде рахъизе ккей мажгиталдаса. Гьадаб муцӀикӀалде тӀувитӀиги, гьеле релълъаралги гьав тӀаде рахъин, гьелъги зарал гьабилан абулеб буго лъабабилезги. Аллагьасда лъикӀлъала. Гьединабго, гьеб кинабго лъугӀараб мехалъ, اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. Гьеб дугӀа гьабизеги цӀалузе хирияв. Абулеб буго, щив чи вугони жив даимлъун рузман къоялъ гьаб дугӀа цӀализе, ТӀадегӀан Аллагьас жинил махлукъаталъе хӀажатав гьечӀевлъун гьавила гьев чи. Ай, Аллагь гӀуровлъун гьавила. Ва гьединабго нилъеца абунаха, хадусеб как ахӀизегӀан мажгиталда чӀезе лъикӀаб бугилан, гьанже хадубги абулеб буго, маркӀачӀул как ахӀизегӀан лъикӀаб бугила, гьеб цӀакъ-цӀакъ бицараб бугила. Бакъани как щив чи вугонани жамагӀаталда бан рузман къоялъ, гьев чиясе кири бугила гӀумра гьабураб. Ай, рузман букӀинаха гьасие хӀеж гьабураб гӀадинаб кири. Бакъани как букӀина гӀумраги. Ай, кӀиябго как, какде вачӀун щив чи вугонани, гьел чагӀи кколел ругоха хӀежги гӀумраги гьабураллъун. Гьанже цо-цо гӀалимзабаз тӀаде жубари буго, гьединаб кири букӀинила хӀежалде ине рес гьечӀев чиясе бугеха. Мумкин рахматананиги Аллагьасда лъикӀлъалаха. Аслияб жо буго, нилъеца рузман къоялъул заман гӀадада биччангутӀи. Пайда гьечӀеб хабазеги. Гьединабго мехалъ цоясда ракӀ бахиллъун, цоясда гьеб мехалъ унел мадунищ инчӀого вукӀиневилан абун, хасго гьаб нилъер гьаб заманаялъха. Гьеб мехалъ, мисал, нилъер цо дагь цебе заман букӀана 40 чиясдагун ахӀулароан. Гьанже мехалъ рокъор рукӀана лъикӀаб бугилан абулеб буго, амма чӀван къотӀунха 40 чиясе гӀурхъи чӀван гьечӀо. ГьечӀеб мехалъги чӀахӀиял чагӀиги цоги-цогидалги унтаралги рачӀуна. РачӀизе бегьулароха хӀакъикъаталда. Гьеб гьагъадинца унтарал чагӀазда лъазеги ккола. Цо гьоркьоб бахъун гӀадинан рузманалда гьеб абизеги абула. Амма кин букӀананиги, гьеб жо мехалъ хӀасадалъе гӀоло, ракӀ квешлъиялъе гӀоло, яги гьав армадун инчӀого вукӀиневилан абун рихьдалие гӀоло, гьел жал Аллагьас къабул гьабулел гӀамал гуроха, хириял диналъул вацал. Гьанже, мисалалъе, цо хасав 40 чиги ахӀун толеб букӀана, гьеб абулеб букӀана, гьаб пандемия ккезегӀан цебеха. Мисалалъе, 70 санидаса кӀварал гъоркьа ругел чагӀазул кӀи-кӀи санил чагӀи абулаан щибаб рузманалда, мисалалъе, 40 50-абги, 51-абги год рождениялъул чагӀи рузманалъ рачӀа. Гьадал чагӀазухъе ахӀула, дазул лъималазухъе ахӀула. Имахъа лъалезухъе рукъуре ула. Гьагъадинан гьаб абун мадрасалде ахӀулел рачӀизарулел рукӀана жамагӀат. РачӀуларо, имахъа гьанже иш рачӀинел абун, чӀахӀиялъун ругин абун, гьанже битӀизабизе кӀоларин абун, нечолилин абун рачӀичӀо. Гьанже пандемиялъги байбихьун, има 40 алхӀамат битӀизабураб дарсазеги кколел рукӀарал мутагӀилзабиги ахӀун, имахъа щибаб жамагӀат какдеги ун жидер алхӀамат хӀетала, авал мажгиталъул имамзабаз гьебги битӀизабун мухӀканлъиги бугел гьединаз чагӀи ахӀизе байбихьараб махалъ, гьанже мухалъ дунищ инчӀого кӀолев гьаб дагӀбадизе рачӀа. Гьеб жола цӀар щиб хъалъилеб? Рукъуре-рукъуре ун ахӀараб махалъ рачӀизе рачӀуларел. Гьеб махалъ алхӀамат хӀетӀ битӀарал чагӀигун нилъер речӀин абураб махалъ, цинги махалъ жудецаго тӀалаб гьабун рачӀизеги рачӀуларел. Даб заман лъугӀана, биччабихъайги бачӀана, гьаб кӀиабилеб волна бачӀизегӀанха, кӀиабилеб пандемия бачӀизегӀан биччабихъан тун букӀана. Гьеб махалъниги гьаб квеш букӀарав чи вачӀизе ккеларищ? БитӀизабендил абилан. БитӀизабилан вачӀинаан дав, гьадаб квеш букӀи, Аллагьасе гӀологи, Аллагьасул диналъе гӀологи букӀарабани. Квеш букӀулевщинав чи мекъав вукӀунаро, Аллагьасе гӀологи бахъизе болцин. Аллагьасда нахъ бичӀчӀулеб бугоха, шайтӀаца къосизариги ва гьединанго нилъерго нафсалъе гӀологи, дунищилан абураб жоялъе гӀологи букӀи. БукӀинчӀебани гьел чагӀазул гӀаламат букӀизе букӀана гьаб квеш букӀулщинал, гьанжеги хъамахъа рокъор чӀарал махъа чӀечӀого рачӀулезул гӀаламат букӀизе букӀана жал мадрасалде рачӀиги жудеца тӀалаб гьабиги. РачӀулел гьечӀо, имахалъ, гьанже Аллагьас гьабилеб хӀезие хӀукму. Гьединанго, гьединанха гьеб букӀизе кколеб хӀалсанахъун гьеб рузман къо тӀубитӀизе нилъехъа бажарулеб гьечӀунани, мажгиталда чӀезеги гьединан кӀолеб гьечӀунани, гьеб махалъ нахъ руссулел махалъ гӀаги гьел чагӀаз Аллагьги рехсолаго нахъ руссарал рокъоре. Гьанже салам кьун кине ккерун ролел цо-цо чагӀи, чӀахӀиялги рукӀулаха. Гьагъадинан улел гьагъал чагӀазе гьадинан абураб жоялъулги пайда щибха букӀине? Дал цо жанире мажгиталде цере рачӀа хиралъиги бицунеб бугеб махалъ. Гьеб махалъ даб хутӀба гьабулеб махалъ яги ахирисеб минутаза рекерун жанирги рачӀун, как бан чӀвагӀунги рекерун къватӀиреги эй. Гьаб жо кӀудияб мунафикълъиялъул гӀаламат гьасанахъ буго, хириял диналъул вацал. Муъминчиясул гӀаламат чӀван къотӀун гуроха. Гьеб жоялъ кантӀизе ккола. Ай, гьаниб абулеб бугоха, дур гьединисебха хӀасадги, гьимахъалъ, Аллагьасе гӀоло рияъ гьечӀогоги гьабизе кӀолеб батичӀуна дуцаха, мун хӀинкъала Аллагьасукьа. Аллагьас кинабго бихьулеб буго, рекӀеда бугебги лъалебги вукӀунги хӀалалъ. Цинги дуца гьимахъалъ бакъ рихьизегӀан дугӀабазеги, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталаги, я Аллагь, дуца дур гьадинисеб хӀукъа дур хӀакъикъа лагъзадердасан ахун гьавилан абунги, рокъонма Аллагь рехсолго инеги хӀаракат бахъе дуца. Щайгурелъул гьеб маркӀачӀухъа, рузман къоялъ маркӀачӀухъа ахӀизегӀанги бугила гьеб сагӀат ТӀадегӀан Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб. Гьанже нилъеца гьаниб цебе бицаралдасан ахун, нилъеда бичӀчӀулеб бугоха, суннатал гӀамал рукӀеха, мажлис, гӀелмуялъ мажлисалда гӀахьаллъи гьеб рузман къоялъ. Абу Зарридаса бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони, щив чи вугони гуро, мажлисалда, мажлисул гӀилми, гӀелмуялъ мажлисалда гӀахьаллъи гьеб лъикӀаб бугила 1000 ракагӀат, суннат ракагӀат баялдаса какил. Ва гьединабго гьеб сагӀат, дугӀа къабул гьабулеб гьеб сагӀат, сагӀатин абураб жоги кколароха 60 минут. СагӀатин абураб жо буго, гьанже гьагъала хадуб халккун чӀейха цо лахӀзаталъха. Кидаго дугӀа, алхӀам, Аллагь рехсолел, салават битӀулел, Къуръан цӀалулел гьагъадин нилъ рукӀи, гьоркьохъо дугӀабиги гьарулароха. Гьеле цо лахӀзаталъул цо парагьалъул заман буго гъабха. Гьединан гьабиялъул хӀикматги буго ТӀадегӀан Аллагьас. Нилъ рузман къоялда тӀадчӀараллъун рукӀизе, нилъ Аллагьасе анкьа жаниб цо къониги, нилъеца Аллагьасе тӀамулел кьолеллъун рукӀин. Гьанже нилъер заманалъухъ балагьеха, хириял диналъул вацал. Нилъеца гьединан гьеб цо къоха Аллагьасе кьолеб бугищали? Аб рехсараб куцалъха. ХӀакъикъаталда, Бану Исраилал гьагъа бихьизабураб жидеда тӀадкъараб жо гьабичӀелъухъ, жалха батӀа-батӀиял Аллагьас рахъалъан нахъун гӀазабалги тӀаде тӀамун, захӀмалъилаги тӀаде тӀамун, гьезие тӀубанго гьукъураб бугеб щибцин хӀалтӀи гьабичӀого тезе. Нилъер диналда жаниб ниха рузманалде ине тӀадав чияс кака ахӀун хадубги бичахизе хӀарамаб буго гьесие. Ай рузманалъул гӀужалъха. Гьанже хӀарамабилан абун толаха нилъеца. ХӀакъикъаталда гьагъазе гӀадинанха тӀубараб субатаб къо, Бану Исраилазе тӀубараб субатаб къо хӀарам гьабулеб гьечӀелъидалха. ГьечӀеб мехалъ нилъецаги цо рузманалде инагӀан гьаб заман дица цинги Аллагьасда тӀамун тела. Рузманалде инагӀан рес ккечӀо, рузманалдаса хадуб маркӀачӀу кахӀизегӀанги тӀамун телан абураб гьединцинги пикру ккезе ккеларищха? ТӀурангоха тӀасамасаго рукӀи, гьеб жоялъ нилъеда гьикъизе буго хъирхъан сахалъ. Ай, рузман къоялъ гӀаламат гьасанахъунги буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават цӀикӀкӀизаби. Рузман сордоялъги, рузман къоялъги. Аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца диде салават цӀикӀкӀизабе рузман къоялъ. Ва гьединаб рузман сордоялъги. ХӀакълъунго, щив чи вугони жинде цо салават битӀун, ТӀадегӀан Аллагьас гьесие 10 рахӀмат рещтӀизабула гьесие. Ва гьединабго Къуръан цӀалиги буго хирияб. ЦӀакъго хирияб буго Къуръаналъулги суратул Кагьф цӀалиги. Гьебги буго рузман сордоялъги рузман къоялъги цӀализе лъикӀаб. Аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони жинца суратул Кагьф цӀалун рузман сордоялъ, яги рузман къоялъ, гьеб гьесие букӀизе буго, гьесдаги Маккаялдаги гьоркьоб нурлъун букӀизе буго гьесие. Гьесиеги хадусеб рузман къоялъ щвезегӀан, гьесиеги цинги ккарал мунагьал ва жеги тӀаде лъабго къоялъги мунагьал чуризе руго чиясе. 70 000 малаикасги, сордоялъ цӀалун бугонаха, рогьизегӀан гьев чиясе мунагьал чури тӀалаб гьабулеб букӀизе руго. Гьев чиясеги киналниги ругелщинал унтабаса даруги букӀизе буго гьесие гьеб суратул Кагьф цӀалиялъ. Ва гьединабго Дажжалил питнаялдаса цӀунилъунги букӀизе буго гьесие. Хадусебги рузман къоялъ лъикӀаб гӀамалалдаса нахъун бугоха садакъа цӀикӀкӀизаби. Ай, кӀвараб бажарараб садакъа гьабе. Гьебги буго цинги рузман къоялъги, рузман сордоялъги. РафигӀица абулеб буго: лъикӀал гӀамалазухъ рузман къоялъ гьабураб хиралъи бахизабулеб буго 10 нухалъ цӀикӀкӀун. Цогидал къояз гьабуралдасаха 10 нухалъ цӀикӀкӀун бахизабулеб буго. Амма мунагьалин абунани, мунагьазухъ гӀазабги цо нухалъ гурунани, гьабуралда данде битӀун цо гурунани хъвалеб гьечӀо. Гьанже нилъеда лъалаха гьаб Ражаб моцӀалъ, ШагӀбан ва гьединабго Рамазан моцӀалъ, ай хириял къоялдасаха гьабураб мунагь, гьаб кири гӀадинан цӀикӀкӀизабулаха мунагьги. Рузман къоялъ кӀудияб рахӀмат гьечӀищ Аллагьас рахъалъан нахъун цӀикӀкӀизабулеб гьечӀоха. Ва гьединабго рузман къо ахираталде тӀамун тейги. Кинабниги дуниялалъул машгъуллъиялдаса руссиги. Ва гьединабго Аллагьасе дугӀа цӀикӀкӀизабиги. Ва гьединабго рогьалил как ахӀизегӀан сапаралъ къватӀире рахъизе хӀарамабги. Ай, рогьалил как ахӀун хадусалаха, цинги гьав чиясул чӀван къотӀун ракӀчӀараб игӀтикъад, лъай гьечӀунани, дун нухда щвезе вуго гьеб рузманалде мажгиталилан абун, гьев чиясе хӀарамаб бугоха как ахӀун хадуб, рогьалил как ахӀун хадуб сапаралъ къватӀиве вахъизе. Ай, гьелъие буго цоги, гьанже жив гьав чиха рукъов чӀанани, гьав чиясе кӀудияб балагь бачӀунеб буго, гьимаг рахъизе бегьулеб къватӀирен абулеб буго цоги гӀалимзабаз. Гьанже гӀаммаб куцалъ абунани, рузман къо лъикӀаб бугоха Аллагь рехсеялде, Аллагь разилъи рачӀунел гӀамалалде тӀамизе лъикӀаб. Ай, нилъеца цӀикӀкӀун лъикӀаб гӀамал гьаризеха. ХӀакълъунго, ТӀадегӀан Аллагьасе вокьула жиндирго лагъ, гьев гьесиеха цинги бихьизабураб хасал гӀужазулъ, хасал бихьизабураб лъикӀал гӀамалазда тӀад чӀун даимлъун ругеб мехалъ. Гьанже мисалалъе, дихъ бажарулеб гьечӀо гьадинан гьабун. Дида лъала, щиб чияс нилъеда лъалаха бажарулареблъи. Бажарулареблъи нилъеда лъараб мехалъ, гьаб рикӀкӀарщинаб жо гьабунха, дихъа гьаб жо цӀунулеб гьечӀо дица лъараб нилъеда ккана нилъеда. Нилъеда лъазе ккола, нилъ Аллагьасе рокьулел лагъзадерасанги гьечӀеблъи. Рокьараллъун нилъ рукӀарани, Аллагьас нилъ тӀамизе букӀана, жиндир бокьараб гӀужалъулъ жиндир бокьараб гӀамал гьабизе тӀамизе букӀана Аллагьас нилъ. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ жиндирго рахӀматалдалъун гьареги гьединасеб гьел лагъзадердасан, жидеца жидер заман тӀамулеб, ай Аллагьасе бокьулеб гӀужха ккезабулеб, Аллагьасе бокьулеб гӀибадат гьабиялдалъун. Гьанже цо гьитӀинаб къиса бицун телани, гьаб рузман къоялъул хиралъиялъул бицана нилъеца. Гьаб заманги гӀезегӀан халалъулеб буго, цинги нилъеца гьаб рузманалъул какил хадусеб дарсида бицизе тел, гьаб гӀезегӀан халатун кӀиялъул хӀисабги гьабун. Ай, кинабго цадахъ бицизе ккола нилъеда цӀакъ-цӀакъ халалъулаха. Нилъеца бицанаха салаваталъул. Гьеб салаватал бокьараб чӀвачӀизе бегьулинги абуна. Махалъ тӀоцебесеб сагӀат рузман къоялъул Аллагьасде буссине гьаби, гьебги цӀакъго-цӀакъха тӀадчӀабизе кколеб букӀинги бицана. Ай, салават букӀулаха маркӀачӀул какдаса хадуб четвергалъ, амма гьеб бакӀалда 100 салаватги битӀулаха. Гьеле гьеб жо гьечӀищ, гьаб нилъеца бицанщинаб жоялъулха, шаргӀалда бугеб жо буго гьабха, адабалдасан, рузман къоялъул адабалдасанги буго, Аллагьас бищун ккола гӀамалалдасанги буго. Цинги муридзабаз гьагъаб жо жидерго гӀадатлъун ккун гьагъаб жо гьаби, гьеб жо гьечӀищан кӀудияб рахӀмат. Гьединлъидал гьаниб гьаб тӀахьалда хъварабги буха, гьел муридзабаз цӀакъго-цӀакъха тӀадчӀей гьабулеб гьеб тӀоцебесеб сагӀатала, гьеб рузман къоялъул, гьеб маркӀачӀул какдаса хадубха салаватал хьвадиялъул. Гьанже гьел тӀарикъаталъ ругел чагӀазул, цинги тӀарикъаталъул гьал устарзабазул бищун кӀудияб даражаялъул рукӀаразасан хъуккула ГӀабдулкъадир Гилани. Гьесул бицунеб буго, цо къоялъ рогьалил как борчӀизе бахъанила гьасул. Ай, бакӀ баккилалде цебеха, гьадинце жо ккун буго. Гьав кьижунги хутӀун, цинги бакӀ баккизе заман гӀагарлъараб мехалъ, аскӀовеги вачӀун катица ворчӀизавун вуго. Гьав ворчӀизегӀан гьаб кето гьасул гьурмада лъукӀлъудунги буго. ВорчӀан киниги, цинги дагьаб-макъаб хъахӀлъи банги бихьун, жив кватӀулев вукӀиги бичӀчӀун, хекко какиги чурун, ГӀабдулкъадир Гиланияс цинги как бан буго, букӀулеб хъван кӀиго ракагӀат рогьалил какил бан буго. Как бан лъугӀараб мехалъ, гьадаб катихъ балараб мехалъ, гьасда бичӀчӀун буго гьадаб кето кето гуреблъи, гьадаб кето шайтӀаналъул сураталалъун бугеб букӀин, ай, иблис букӀинха. Гьанже гьав цӀакъ гӀажаиблъун вуго. Гьеб мехалъ абун буго гьадаб катидехун вуссунха: «Дида бихьулеб буго мун иблис вукӀин. Амма кин букӀаниги, дуца дун вахъизавуна рогьалил какде. Щай дуца дие гьединаб жо гьабураб?» — гьикъун буго гьас. Цинги гьаб катица жаваб гьабун буго, пасахӀатаб мацӀалда кӀалъанги буго: «Жиндихъе рачӀанин жинил гӀанчӀей шайтӀаби. Гьелъги абунин, мунха цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъарав цӀодорав чи вугин. Гьанже жинидаги гьеб гьединалъулха дуда аскӀобе щвараб мехалъ мун гьединлъи вукӀин бихьанин. Гьанже мунха гьеб хъахӀлъи базегӀан жидеца тун вукӀаравани, цинги дуца гьебха 1000 гьеб как бецӀунлъунги тезе вукӀинчӀин дуца гьеб тӀаса ккун. Гьединанха дуцаха тӀадчӀейги гьабун, Аллагьасде жеги цӀакъ гӀагарлъизе вукӀанин мун. РакӀги бухӀун, гӀудун, гьеб мехалъ гьагъадинанха». ХӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, вахӀ, дун гьаб жо гьабурав чи гурищ-хъайилан абун жинца нилъедаго нилъер лъикӀаб гӀамалги бихьун, гьагъаласа разиги чӀухӀун рукӀи, гьагъаласа лъикӀаб буго, цинги мунагьги ккун, яги гьабичӀого хутӀун, гьагъаб жо бецӀизеги бецӀун, тавбуги гьабун, гӀудизеги гӀудун, жеги цӀикӀкӀун Аллагьасдеги руссун, гьеб мехалъ дун гьадинисев гӀодовегӀанасев пакъирав гьабги-гьабги лъунчӀев чи вугилан абун, жиндаго хадуб гьав гӀодовегӀанлъун живго вихьи хирияб буго, дун гьабги-гьабги гьабурав чилан абун, жиндаго жиндаго гӀамал вихьун рукӀиялса. Гьеб буго гьанжаниб магӀна. Ва гьединабго магӀнаги буго, нилъеца гьабсагӀат бицунеб бугебха, гьагъаб рузман къоялъ адабазул гьоркьоб ккеязулги бицунеб буго. Гьединабго салаваталде рачӀунгутӀи батаниги, Суратул Кагьф цӀалунгутӀи батаниги, имагьа чурдейха тӀаса-маса толев чи вукӀун ватаниги, хӀисаб гьабе гьанже, имам Шамилица цониги рузман къоялъ чурдей течӀилан абунани, гьадаб рагъулъги, гьадаб цин квачар нилъер гьаниб кколеб заманги, даб цебе букӀараб заманги хӀисабги гьабун, гьеб мехалъ нилъеха гӀузру бугебищ банабиги, хинал, тёплый пол, цоги-цогидалги рукӀаго гьагъадинан рукӀизе, букӀине лъим хинлъизе ресги букӀаго. Гьелда тӀадха нилъее ургъизе гӀемераб жо буго, гьаб ГӀабдулкъадир Гиланасулги, къуддиса сирругьу, нилъее мисаллъун букӀайги, нилъеца гьанжеялдаса цебе араб, борчӀун ккараб бецӀулеблъунги, жеги цӀикӀкӀун Аллагьасде руссулеблъунги, хӀелулеблъунги, цебе гьабичӀого хутӀараб, гьелдаса тавбу гьабулеб гьабиялдалъун нилъ Аллагьасде цӀикӀкӀун руссиялъе сабаблъун батаги гьаб кӀудияв валиясул гьаб къиса. ТӀадегӀан Аллагьас гьанже нилъ гьаб дарс гьалалъун лъугӀинтила нилъеца. Иншаллагьу рахӀман, тӀасияб дарсида жибго рузманалъул какил бицилаха. Какилги гӀезегӀан хӀукмаби рукӀула, гьебги, иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьелъул хиралъиги рузманалъул какилха. Ва цере рахъ гьарулел жалги кинабго мухӀканго, иншаллагьу рахӀман, бицилаха. Гьадан Аллагьас нилъее рузман къоялъулги, рузманалъул какилги адабал цӀунес тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.